Salam, Horas, selamat Natal marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata na gabe jamita di pesta Natal paduahon hari hatutubu ni Tuhan Yesus di tanggal 26 Desember 2025. Imahatan itu hatana tarsurat di Heber bidusada ayat sada rodi ayat opat dohot topik Yesus do silam hasangapon ni debata. Yesus cahaya kemuliaan Allah. Hujahama dihita songroma didok hatani tuhata. Jujut jala ragam na julu pabahen ni debata mamakulingi aka amai marhiti-hiti aka panurirangi. Alai di aka ari naparpudion di pakulingi dohita marhiti sian anahi. Ibana do di pabakit gabe sitian parluhutani. Jala marhiti-hiti ibana do ditopa aka hasianganon. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatana na marhagugo oni. Jaladung dipatupa ibana hayason sianak kadosa hudul do ibana tusiamun ni hatongamon ni na digicangi. Songon surung ni guarna natinian nai na mangatasi aka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon nasida. Ima hatani tuhata di hamuak kadongan saha porsiaon pinomat adong ma tolu pesan manang ipola nabui taputihi rupani sian turpuk jamita di pesta Natal na padua honon na parjulu didok disi sumurung do Yesus sia sude na adong di Portibion. Sumurung do Yesus sia sude na adong di Portibion. Sian suru-suruan, sian akapanurirang na. Atit pe, dang buy taparsuada rupani hadirion manang kehadiran ni akapanurirang di padan narobi, dosongon kehadiran manang hadirion ni aka apostel di padan na ibaru. Alai songo dia pe habel gaun ni akapanurirangi, songo dia pe berita ni akapanurirang dohot aka aposteli dak sumurungi sia Tuhan Yesus. Sumurung do Tuhan Yesus. Yesus lebih dari semuanya itu. Mungkin narong do sia kita tong na memahami bahwa suru-suruan sahira na tumibo sian jolma manang dang jolmai tadok rupani alai na pasti sumurung do nang Tuhata. Sumurung do Yesus na tapestahod di Natalon. Sian suru-suruan doho sian akai sude. Jala idu sada pesan penting na buy tajaha di surat Heberon. Hasurungan ni Yesus sian aka panurirang dohot aka tokoh-tokoh na adong di badan narobi'i. Isarani si Musa, si Daud, si Salomo, belgadui anggo di bangsa Israel. Alai danggabe ubalgai sia Tuhan Yesus natapestahon di Natalon. Ido sada natabereng rupane sian buku manang sian surat Heber. Jala lausido narapot tita nuaing sian turpuk jamitaon sumurung di Yesus sian sude na adong di Portibion. Jadi Yesus lebih dari semua ciptaan dan yang diciptakan di dunia ini. Imajo na parjolo na boy taida rupani sia turpuko. Totu na paduahon hobar tu topik ni pesta taon
Didok disi Jesus do silam ni hasangapon, doho suman ni hadirion ni debata. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah. Jadi takas doi didok di turpuk tahun. Nah, tutua kamang doho tamu inang, maus do begiot tajala doho nota, datu ngadong jolma nahya marnida debata secara langsung ate. Dangadongi. Alai gabi di ida jolmai do debata marhiti hadirion ni Jesus Kristusi. Debata na gabe jolma songon natar surat di Filipi 2 ayat sadaro di ayat 10 sadai, Allah yang mengosongkan diri manang Tuhan na rotu portibion manulukon rupa hatoban gabe jolma dos songok kita rupane. Jadi gabe tatada debata marhite Jesus Kristus. Jadi halak napajupang doho Jesusi, dos de doho napajupang doho debata. Jadi molo si Johannes penon patorak rupani namanada amai, namanada au, namanada au, namanada amai. Ido didok si Johannes di Evangelium Johannesi. Isarana rupani molo didok silam ni debata, silam hasangapon doho suman ni hadirion ni debata, masai torang doi penggambarani didok. Isarana molo taida nueng cahaya ni lapu, dalau dorohata tu sumber ni cahayai, jaladak tersirak kita cahaya nataidai sian lapui. Dan mungkin adong cahaya molo adong lampu. Ate misalnya molo taberek dinadau adok tabereng rupane sinar, dan mungkin rosa diri noni sinare. Berarti ia so lilin, matanyari, lampu, manang na ubur, manang na dia merupani. Jadi molo adong cahaya, adong sinar, bah tentu adong sumber ni sinar manang cahaya. Lau songoni mamuse molo adong lapu tentu tadau mai sian sinar manang cahayana. Jadi songoni donuaing na nidok na di bagasan turpukon silam ni debata, silam hasangapon ni debata, suman ni hadirion ni debata. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah, gambar wujud Allah. Upikir kamang doho tamuinang dakpola maul taatu si. Jadi molo adong halak nama dok ba yadu hida debata aina. Rana mergabus dayate. Alai molo didok pajupang doho Tuhan Yesus inna batu tu di padan narobi ate. Pajupang do aka bangsoi jolmai doho Tuhan Yesus. Alai hita di zaman on dak parjupangan sisongoni be parjupangata doho Tuhatai, parjupangan secara rohania nama marhite-hite todi porbadia naung ro jala naung marnapunahok kitai disido hita manada debata, manada Jesus Kristus, manada Tuhatai jala laos dohonod do dada nagabe tulu Tuhan ni Allah Kristinate sada do alai penampakan nai manang wujud nai do rupane nagabe tolu. Totuna patuluhon pesan na naing dohonon na siya trupukot tu hita Jesus do dalam nasitong dohot parhitiata tu amai. Ita boto do lapatan ni hite-hite perantara songo jabatan rupani molo adong jabatan totukan na menghubungkan dua inganan manang dua tempat due. Jadi ido parhitiata. Didok rupani dalan. Jala molo di analogihon Jesus natubui natapestahod di pesta Natalon narotu portibion dos may songod dalan. Jala hupikir analogi manang penggambaran na sopola berlebihan due. Pas due. Di kobarhon Jesusi songod dalan manang parhitian ay di Johannes 14
ayat onom tung macetakas dui didok gobbarani. Gabe didok Jesus matu ibana. Au do dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan. Dadin na do. Au do dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan. Dalan hasitongan hanguluan. Yesus itu adalah jalan, kebenaran, dan hidup. Dangadong nasahat tu amai ia somarhite sianau. Jadi dos songo jabatan nakinengani parhitiani molo naing lau tu baribaan dang bui lau tu si molo dang marhite hite-hiteon. Marhite jabatanon, manang marhite dalanon. Lau songo ni do hitatong nang tu amai. Dangadong dalata manang dalan na asing ia somarhite Jesus na tubu na rotu portibion. Najulu songon na pinatorang na di bagasat turpukon adorang so Kristus manang tadok may rupani di padan na robi ragam do dalan ni debata mamakulingi akka amay molo didok akka amay di hata Indonesia didok nenek moyang kita nin na rupani. Salah satu na ima marhiti akka panurirang na melalui para nabi di perjanjian lama. Jadi melalui aka nabi manang panurirang umma debata mamakulingi bangsonai mamakulingi jolmai lapatan na marhiti aka panurirang ido debata pasahat hatana pasahat patikna pasahat tonana tu bangsoi. Jadi saya ni ingo do ditiki marguru malua rupani na baruon molo didok di buku parsiajaran manang buku pangurupi mangajari marguru makatid dakon hapor siaw ni manang buku pegangan ni guru mangajari akka nanaing meluai ido didok disi hata ni debata ima hata na pinasahat ni debata marhite hite panurirangna marhite Jesus Kristus dohot akka apostelna. Jadi tang mungkin sahat tu hita hata ni debata molodang adong hite hite na jolo di padan na rubii marhite-hite akka panurirang ido sahat hatai tonai sahat patik ni debata tu bangsoi tu jolmai isarana marhite panurirang Yesaya, Jeremia, Hesekiel, Daniel, Mika, Amos dohot akka panurirang na asing dope ima hite-hite parhitian laho pasahaton hatana pasahaton tonana pasahaton patikna tu jolmai. Alai dungro Jesus tu portibion tadok mai masa perjanjian baru Yesus na tubuh di barani pinahani jalan ata pestahun di pesta Natalon marhite ibana nama debata mamakulingi hita. Hamak kadongan molo tadok naki Jesusi songo dalan nai baru bukan berarti dalan na liling manang dalan na jului tang marlaku be. Lapatan na gabe suadong so marlapatan nabi na inya kapanurirangi kupikir dangi. Dak songo ni maksud na turpukon na pabua hodo tuhita pabua na jolo adorakso Kristus marhiti akapanurirang na do debata mamakulingi jolmai. Alai dungro Jesus Kristus gabe marhiti ibana ma jolmaon dipakulingi debata. Batu tu setelah Yesus Kristus zaman Roh Kudus marhite todiih dipakulingi hita. Dos songo dalan naking molonunga ado dalan nai baru molonunga adong dalan nai baru buasa be sia dalan nalilik kita mardalanate. Jadi kupikir logis doi molanong dalan nai baru adak sia dalan be dalan naliling. Tumikon nama sia dalan nai barui hita rupane. Alai dalam halon bukan berarti dalan nalilingi dang marlapatan. Hita majo rupani nuaing. Molonung adong dalan nai baru. Wah, siat dalan nalilingi dupe hita mardalan. Ngadong dalan nai baru. To tudang biate. Jadi songoni manuaing nanidok ni surat Heberon. Dang diparsuada dalan najulu. Ragam didok. Ragam memakulingi amai, akka amai, nenek moyang kita.
Alain waeng dung roh Jesus dipakulingi ibana nama dalan tu amai. Suasoni mahitan waeng dung tahalaso Jesus naro tu portibion. Marhiti Jesusi mahita mardalan jala mardongaton ibana. Jala hobardoi tunani dok ni buku dete ya te di buku de 300 siai rapot Tuhan Jesusi puka ulaumu ikut tu ibana i pangguru honommu bain ibana dongami hehe dohok modong dege mabugas nei rohami pahohom rapot Tuhan Jesusi puka ulaonmu danin do di buku de 300 siai ya te alania kamang dohot tamuinang Jesus do dalan nasitong. Unang be lului dalan na asing. Jala unang be say mardalak ko siya dalan naso mabuan ho tu haluaon. Taingok ma. Godang do dalan di portibion alay datuk sudei mabuan tu haluaon manang tu hasonangan ningolu. Jesus do dalan hasitongan. Dalan tu hanguluan. Dos songon naung tadok nakid di Yohanes 14 ayat onomi. Au do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan. Dangadong nasahat tu amai iya so marhitiau. Atong taihutom atuhatai mardalam mahita di dalam nitu hatai marhiti-hiti Jesus asa jupak kita akalas niroha di nguluta ima tadana pabua naung marnatal hita. Selamat Natal madihita saluhutna. Amin. Martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala lopokod tu bagasan rohanami bi. Asa di parbuho katami parbuena dinggan parbuena tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangya kami tuho. Amin.